Nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg txhua tus nyob rau hauv kuv tshooj YouTube os, tseg tau ntev ntev lawm kuv tsis tau los update video rau nej los yog kuv tsis tau los hais paj huam na. Tiam sis kuv thov txim ntau ntau yom, vim hais tias kuv muaj muaj kev nyuaj siab los yog kuv yog ib tug niam tsev yom, ces kuv tsis khoom na. Ces kuv lub sij hawm tsawg tsawg ces lub sij hawm nruab hnub kuv tsis muaj sij hawm los kaw rau nej na. Ces tam sim no kuv thiaj los kaw ib qho, tam sim no yog thaum tsaus ntuj yom, es kuv thaij kuv lub txaj xwb, txawm hais tias pom tsis tshua zoo los nej lam saib yom. Vim rau qhov tias kuv xav hais tias yog kuv tsis update na yom, ces ntev ntev lawm kuv yeej tsis khoom los update rau nej na yom. Ces kuv thiaj xav hais tias cia uas kuv los update rau ib qho rau nej yom. Es txawm hais tias kuv thaij hauv tsev no tsaus ntuj xwb los nej lam saib na, ok. Tsis hauv tsev, hauv txaj, hauv kuv lub txaj na yom. Ces nws tsaus tsaus ntuj xwb los nej lam saib na. Kuv yuav los hais ib qho paj huam rau nej mloog, vim rau qhov tias tseg tau ntev lawm kuv tsis tau update kuv cov paj huam na. Ces kuv txoj paj huam ntawm no no ces yog kuv sau los ntawm kuv txoj kev xav thiab kuv tus kheej yom. Ces kuv txoj paj huam no kuv sau hais li no na, nej mloog na, npaj siab mloog na. Es lam sau ib qho me me coj los update khaws cia rau sawv daws tau saib los yog yus tus kheej yus ho rov qab tau saib rau lub neej yav tom ntej yom. Ok, kuv yuav hais na. Ntawv xov xwm tau hais tseg tias kom peb nyias qee nyias lub siab, xyoo 2019 ntuj yuav muaj kab mob nqi los, kab mob os thiab kab mob puav yuav los ntxuav tib neeg ntiaj teb. Cov nyob ze nyob deb ib yam, txhob sib tham hais lus ua ke. Kab mob nce ces kawg npaws tuaj, nyob tsev tshuaj tsis muaj chaw pw, neeg quaj qw mus thoob ntiaj teb, tuaj cuag pob zeb thiab dib taub, kawg tsis paub yuav coj mus faus. Muab tsheb kaus kiag ua kwm hoob, ces tso poob npaum nkaus tso quav, muab av nchuav vov kiag rau, rov nyo hau rov nphob tswb tsus, rov los mus nyias vaj nyias tsev. Me txaj lev muaj tu du dais, nom tswv cai tsis pub sib ntsib, ces mam pib kab mob tsawg zuj zus. Dhau ntawd mus mam npaj tau tshuaj, thiaj mam muaj tshuaj los txhaj, ces mam npaj mus txhaj koob ib mus txog koob peb, ces ntiaj teb mam rov pib qhib, ces peb mam rov tau sib ntsib thiab me Hmoob. Hais li no xwb. Thov txim os, nej txhob xav cas vim rau qhov tias kuv tsuas hais tau ib qho me li no xwb yom.